In education is a principle. It's a principle of growth. There are ebintu ebi nkugambira ngu you cannot transit from agriculture okaskipinga okaza omu service sector. Nkugambire Uganda ekaguruka ei bakweta industrial revolution. It's a principle in growth. You can't go beyond against it. Now bwanyima y'okukiguruka what can we do? Ku okugiguruka you will be stunted at, at a certain point. Noza kushanga ngu noza kwombeka enguuto nungi ezi eziri nk'eza US abantu nituza kuzanikaho ebicoori. That's a principle, you skipped a principle. Hati ebyo ebintu byona nobishanga omu kukurakurana kw'eihanga. Hariho eki barikweta ngu tokafuna revelation beyond a Actually principle. omu psychology Hariho eki barikweta waaba nooshoma ezi barikweta kare defense mechanisms omu psychology, hati hariho omuntu kuguruka siteegi akaija akahika aheeru akaba hariho either fixation ninga regression. Fixation Nooba stuck. Bareeba omushaija mukuru nka hati ori aha a professor kwonka ori aho ori fixated. Nomwire ori aho. Then regression yo kandi nogaruka aha level ey'ahansi ei waaba oshemereire kuba oriho. For instance, ori muzeeyi oine abaijukuru, oine abakamwana, oine abaana nibakweta kwonka hati noyenda kugaruka kuza kuzina ekikeesa because you did not enjoy it omu bwire bwakyo. So buri kintu kyona kiine obwire bwakyo. Kwonka na ninkugira nti you cannot have abantu abakugira ngu bari bari omu planning and for you a revelation came that increase science teachers forgets a head teacher or a, no a deputy head teacher ari omu science obure kumu increasing that's not a revelation from God. You did not follow principles. Ku weena oteekateeka ngu omuze iwe waaba ori omuzaire ori okwe Nimbuuza iwe ori omuzaire, nooteekateeka ngu gavumenti neetayo siri dollars omutwaro gumwe na rukumi nizo ekuheera omwana omwaka gwona okanga kumuheereza omutwaro gw'okurya aha ishomero? Bakakugira ngu abazaire tushutame tweihemu omutwaro gumwe gwa sente tuzitware aha ishomero abaana baitu zahika shaaha ina babahe ekikopo ky'obuhunga okagira oti nkuza kushutama oti gavumenti ekatuha esente za busha? You are skipping a principle no abaana abo nibakuba bari omu million emwe egyo ekuremwa primary. Tinkagira ngu ngu oimukye ngu. Kwonka tinkuhamya ngu abazaire nibakimanya ngu nizo ezo esente ezikuzayo omwaka. Niba bo nibateekateeka gavumenti ekatuha eby'okwegyesa ngu n'okwa busha. I also studied under UPE kwonka tari izooba ritutarakomera entanda. Nyowe Karumi kagamba maawe akatukomera entanda. Karumi kagamba nkashomera Bulemba obwire obu tweturi Obulemba secondary n'eishomero rya gavumenti hakaba hatariyo mashanyarazi every week my mother akansindikira paraffin omu omu kicupa. Nkaba nyine etaara yangye y'ekirahuri. Nkabanza ezi etaara hakaizire obutaara busya obu obukuzamu amanda. Kwonka amanda gakangara kakuhwaho. My mother said, ezi esente ezi turiyo nitushoja ni nyingi. Ku yanzire ngu ni nyingi, Yaakuta akakwata kerosene. paraffin, yantaha kerosene. Nkansindikira paraffin akeereta omushaija wa takisi ngiihaho buri wiiki. Akagira tinkwenda obiike nyingi, gataba amashita g'okwotsya ishomero. Nkagireeta omu cupa nkangiine omu case, omwe okwihaho ebitabo bikununka paraffin. There are things that you must invest as a parent. Iwe ori Hati abo okwe nonye abatarikwenda ku investinga tinkuhamya ngu nibakigyenderera. Gavumenti. They don't know how much money is put there for their children naki. Na- no, tikugira ngu tibakukimanya. Gov- I know government has a priority. It has a very big role to play because it can make it a priority. Mbe ningaaniiraho na n'omusirikare omwe w'orurengo rw'ahaiguru munonga ni General, anzire ngu abanya Uganda babatesize munonga. Noomanya enyimaho abanya-Uganda baabaire baatandika kutaahirira Nanka ab'eby'okwerinda. General Matsiko nawe tarakitugambiireho. Nawe oija akakigamba. Ati abanya-Uganda, haza eki eki ekintu kyona ninkitwara ngaruka nkiteeka ahari President w'eihanga, he became more sympathetic. Aka akaba akagira embabazi nyingi aha bashuma, yaagira embabazi nyingi. Kwonka bwo ezo mbabazi kika naakimanya ngu esente ezirikuza omu education, yes UPA eriho nitusiima, we thank and appreciate but ka naazimanya ngu ni nkye, why would you keep on telling somebody ogiire omu kitanda ky'akahangama akaana Because this is manufacturing, people are busy manufacturing Manya babies. mbaire You- ninkugambira you- haha you- iwe nakugira nti kina nka- nkabishaba General, General yazaho kuki- yakyehara nkamugira nti nyabura imwe mukwate UPDF mugireho oba nka bata- bari bazeta battalion mukwateho some unit of the UPDF mubateeke aha buri parish and their role should be to find out why someone is not at school ahabwaki oine abaana gavumenti ekataho ngu bashomere busha batari aha ishomero. So egi memememe etakuzaaza mu nju egi Tikubaasa etwireho kwombeka eihanga eri. because you know kandi ninka obutenda kureeba kureebera. aha bi turikureeba n'amaisho tukabyegyeraho ahabw'okuba Baiburi neegira gye oti ngu maawe ebi niimanya ntakuhamanya. Kwonka nibagira ngu okwikiriza kuruga omu bituhurira kandi ebituhurira biruga omu kigambo kya Kristo. Nawe otakikwatsire obwengye bukye obukuhererukayo at least reeba reero oyege n'amaisho eki barikweta empirical knowledge. Reeba reero ekyo kyege nakyo kandi hoona ahabw'okuba iwe reeba abantu boona abarikuteeka esente omu baana nibaihamu. Nibaihamu mazima. Iwe torikwenda kutamu. Bariya boona abarikugira ngu UP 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 eriho nitusiima kwonka abaabo n'okuba Omuzaire nitubaruma. omuzaire hoona bagira ngu reeta emitwaro ebiri tugyende tugu Kandi abaana aba tubahe bantu ekikopo abatakuza baasa ky'obuhunga. nibanywa haragi. Nibanywa waragi nobashanga bari omu bintu bitarimu bari omu betting bari nkahi. Kwata reeta emitwaro ebiri omwana bamuhe ekikopo ky'obuhunga shaaha ina oti ga oti obashange owa RDC ateekamu n'eza boda. Shanga atembire emitwaro ebiri naza naza kureeba rdc bamushabire omutwaro obwo obwe nobuntu abanya Uganda nimwenda mindset change nimwenda babahindure entekateka kwonka nyowe nintekateka ngu omwebembezi weihanga yaaba nakunda eihanga eri kandi nayenda obusingye bugumeho akwate unit of updf akwate abasirikare abatware per each parish oba nabasirikare bangahi and emishango yaabo should be kukwata abazaire boona abatakutwara abaana omwishomero. Baakushaba omutwaro waagugwima bakukome. Okay, turiyo nituhendera ahabw'okuba akaire ko it is always a short period of time. Benjamin Musiita um, akagambo ka muheru. Akagambo kangye. Wareeba egi program naaza kuteekateeka ngu yeri tough, kwonka yeri tari tough. Abanyankore kare munonga tutakazairwe hatuurayo efumu memememe tezaaza mwana w'omwojo. So twaba tutari tough kwonka nigo mazima. Kandi amahanga goona agaatungukire Singapore, Malaysia, Boona ziiha, waashoma abashaija bakakwatisa nka ba omukono Mao gw'ekyoma. Zedong, ba Lee Kuan Yew, boona bakakozesa amaani baatungura amahanga gaabo. Iwe omuntu yaaba naatureeba okwe, gyezaho oshomese omwana waawe. Ku baakushaba omutwaro nainga emisho emitwaro ebiri y'okuha omwana waawe ekikopo ky'obuhunga buri taamu, gyezaho orwane ogiteyo. Kandi gavumenti mukwate planning under Ministry of Education mugi overwhelming. Mubabuuze ebibuuzo nk'ebi ebi naanimbuuza, baaba batabigarukiremu mubabinge. Webare munonga. Webare munonga Benjamin, webare munonga ogumire aha TV West kandi puroguramu Sisimuka ekyayeyongyerayo turiyo nituza kugaruka n'eby'emizaano. Puroguramu egi nka buriijo neruga shaaha emwe ehenderera aha shaaha ishatu kwonka nabwo ahu eraakome nihaza kweyongyerayo ezindi. Mugumizemu na TV West.